Kalaallit Peqatigiiffiisa Kattuffiata aaqqissugaanni juullimi pilluaqqusineq maani Koldingimi ingerlanneqarpoq. Takusinnaasatsitut tassa kalaallinik taava aammami qallunaanik innuttorujussuuvoq. Tassa maaneeqattarput kalaallit ilinniartut nunatsinniit Danmarkimut nuunnikut efterskolertut allallu. Tussiarnerit, oqalugiarnerit, tuniniaasullu aamma oqaluuttassallugit. Oqaatigineqarpoq tassa 1978-imiilli ima juullimi pilluaqqusinerit ingerlanneqartartut. Ukiulli marluk kingulliit corona pissutaalluni taamatut juullimi pilluaqqusisoqarsimanngitsoq. Isiginnaarluarisi. Nunatsinnut juullimut inuulluaqqusinissatsinnut peqataajartortusi ornigussimassusilu tamassi tikilluaritsi. Taamatullu tikilluaqquakka nunatsinni tusarnaartut isiginnaartullu. Jeg vil gerne byde alle her i salen hjertelig velkommen til julehilsen til Grønland. Ligeledes byder jeg velkommen til seerne og lytterne hjemme i Grønland. Qinnuvigilaassavassi inersuarmiittusi nipiliorpallaaqunasi tussiartoqartillugu oqalugiartoqartillugulu. Jeg vil sætte pris på, at der er ro under salmesangene og talerne på scenen under hilsenen. Massakkut tussiaqatigissaagut atorlugulu paarsisup inna siuttoralugit ikinngutigiit Aalborgiminngaanneersut. Vi skal nu synge fællessalme med Ikinngutigiit Aalborg som forsangere til paarsisup inna. Kattuffik Inuit sinnerlugu tikilluaqqusissaaq kattuffiup siulittaasua Camilla Sissing. På vegne af Fællesforeningen Inuit vil formanden Camilla Sissing byde velkommen. Takanna. Tamaani peqataasusi nunatsinnilu TV-kkut isiginnaartuususi Danmarkimi kalaallit peqatigiiffiit kattuffiata inuit aaqqissugaanut nunatsinnut juullimi inuulluaqqusinissatsinnut qamannga pisumik tamannguassi tikilluaqqungaarpatsigit. Vi vil gerne byde alle vores gæster her i dag, samt alle jer tv-seere i Grønland, en rigtig hjertelig velkommen til Fællesforeningen Inuits julehilsen til Grønland. Jeg tager lige resten af talen på grønlandsk, inden jeg fortsætter på dansk. Kalaallit Peqatigiiffiit Kattuffiat Inuit decembarip 7-ianni 1974-imi aallarnerneqarsimavoq. 1978-imilu siullerpaamik nunatsinnut inuulluaqqusisarneq maannakkut nuannersumik ileqqorilernikuusimasarput aallartinneqarsimalluni. Corona peqqutaalluni ukiuni marlunni inuulluaqqusisoqarnikuunngilaq. Taamaammat assut nuannaarutigaarput ukioq manna kiisami nunatsinnut juullimut inuulluaqquseqqissinnaaleratta. Juulli uagutsinnut kalaaliusugut assut pingaaruteqaqaaq. Juulli nillertilluni taartaleraangat kissalaarnermik, qaamanermik, nuannaarnermillu tunisisarpoq. Kisiannilu aamma ilaquttanut ikinngutinullu qanilaarneq ileqqutoqqallu nuannersut pingaartittarlutigu. Tamatta immikkut qanoq nunatsinni juullisiortarsimanerluta nuannersunik eqqaasaqartarpugut misigisaqarsimallutalu. Danmarkimi najugaqartuulluni nunatsinni ilaqutaqarluni ikinnguteqarlunilu nalunagu juullikkunni ilagisinnaanagit artornarsinnaasarpoq. Immaqalu juulli allaanerulaartussaassalluni. Taamaammat nuannerpoq ilagut asasagut nunatsinniittut eqqaamallugit ataatsimoorluta inuulluaqquseqatigiissinnaagatta. Ullumi naalagiarsimasinnaagatta assut qujamasuutigaarput. Naalagiarsinnaaneq uagutsinnut aamma pingaartuuvoq. Ingammik juullikkunni. Uanimi eqqissisarpugut nukissanillu aallertarluta. Palasi Maannguaq Dalager qujaffigerusuppara palasitta Mariannep napparsimanerani ikioriartorsinnaasimagamitigut. Qaaqqusagut inuulluaqqusisussat tusarnissaat qilanaaraakka. Folketingimi ilaasortarput Aaja Chemnitz, Vejle Kommune byrådimi ilaasortaq Morten Skovlund, ilinniartut sinnerlugit Milan Papi Kuku, efterskolertut sinnerlugit Malu Rosing, kalaallit pineqaatissinneqarsimasut tarnimikkullu innarluutillit sinnerlugit Nicoline Mortensen, aammalu Tænketankimiit Ulla Kirstenilu. Qaaqqusagut qujaffigerusuppagut takkussinnaasimammata inuulluaqquseqataasinnaallutillu. Napparsimasut kalaallit peqqissartut illuanniittut eqqarsaatitsinniipput. Ukioq manna peqataasinnaasimannginnamik. Danmarkimi kalaallit peqatigiiffiisa kattuffimmi ilaasortaanerat peqqutaalluni Kalaallit Peqatigiiffiit Kattuffiat Inuit ingerlavoq. Nammineq kajumissutsiminik sulisorpassuupput peqatigiiffimmi ilaasortat akuttunngitsumik nunaqqatiminnik naapisimaariffigisinnaasaanni ingerlatsilluartunik. Saniatigut peqatigiiffiit aamma ukiup ingerlanerani kattuffiup aaqqissuussaanni suleqataalluartarlutik. Aaqqissuussat Namminersorlutik Oqartussaniit fondiniillu taperneqarlutik ingerlanneqartarput. Taakkulu neriuutigaagut atatiinnarsinnaassallutigit. Aaqqissuussammi pingaaruteqarmata. Ingammik tamaani Danmarkimi kalaaliusunut ileqqutoqqagut, kinaassuserput, kulturerpullu attassinnaaniassagatsigut. Aaqqissuussat ukuupput. Tusariarlinngooq, peqatigiiffiit akornanni erinarsortartut inammisarnerat nuannerluartoq. Fredericiami familiedag, tassani Tænketankikkut Danmarki nunarpullu ataqatigiissinniarlugit ullorsiortarput. Pinngitsoorsinnaanngisarput ullumi ulloq nunatsinnut juullimut inuulluaqqusineq. Taavalu ukioq manna aamma aaqqissuussamik nutaamik pikialaarfimmik taasatsinnik ingerlatsisimavugut. Pikialaarfimmi kulturerput samminissaa pingaartissimavarput. Ullormi tassani soorlu Inuit Games ingerlanneqarpoq, kalattoorpugut allarpassuillu. Ullormi tassani aamma mamangaartunik suaasartorpugut kaagisuullutalu. Aaqqissuissat taakku inunnik tamanik orninneqarsinnaasut peqatigiiffinniit tapersersorneqarsimanngikkaluarpata iluatsissimasinnaassanngikkaluarput. Taamaammat peqatigiiffiit ilaasortaallu tamaasa sulilluartarnissinnik, suleqataalluartarnissinnik, tapersersuisarnissinnillu qamannga pisumik qujaffigerusuppassi. Peerunnikut aamma eqqaarusuppagut. Immikkut eqqaaneqassapput Johanne Andersen, ukiuni 30-ni Inuitsimi siulersuisuniissimasoq. Aammalu Jørgen Jeremiassen, erinarsoqatigiissuarni angutillu erinarsoqatigiinni aqutsisooqataasarsimasoq. Ukioq manna erinarsoqatigiissuit angutillu erinarsoqatigiit atugassaat Juuluaqqap siorna inuulluaqqusinissaraluamut toqqagarai. Eqqaaneqarnerat ataqqinartuuli. Suli peqatigiiffinnut ilaasortaanngitsusi eqqarsinni peqatigiiffinnut ilaasortanngornissamut innersuulluarsinnaavassi. Soorlu ullumi ulloq nuannersumik atorumaassallutigu aammattaaq peqatigiiffinni nuannisartannguaqaat, naapittarnerallu akulikinnerulluni. Neriuppugut ullumikkut ulloq qilanaarisimasarput nuannisarluarfigissagissi, ullorlu ilaquttanik ikinngutinillu takummaarfittut atorluarumaarissi. Tamaani peqataasusi nunatsinnilu TV-kkut isiginnaartuususi, ilaquttagut ikinngutigullu juullisiorluarnissassinnik ukiortaamullu iserluarnissassinnik tamannguassi qamannga pisumik kissaappatsigit. Santa, I've been good this year. Make your list and check it twice. I'll leave you a note right here underneath the Christmas lights. Carols and bells, none of them help. I still feel blue. I just want Maani Koldingimi Kalaallit Kateriffianni aamma tuniniaasoqarpoq. Taakkulu aamma tuniniaasut ilai kikkuuvisi? Uanga Kista. Uanga Nielsi, ulluinnarni Kuuli. Qanga Danmarkimi nuuppisi? Siorna. Qanoq ippa Danmarkimi najugaqarluni? Ajunngilaq. Nammineq illoqarluta pigatta eqqissivilluta inoorujoorpugut. Taamatut Kalaallit Nunaannut tunngasunik takkunnissarsi qanoq pisariaqartitsigisarpisi? Kalaallinik takusaqarniutigalugu kajaattarpugut. Danmarkimi nuukkaluarluni Kalaallit Nunaanni arlaatigut suli attuumassuteqarpisi? Soorunami tassa ilaqutariit tamarmik amerlanerit nunatsinniipput aamma tassuuna attavigiuaannavipparput aamma ullutsinni Facebook aamma taanna malinnaanartukuluugami tassaniippugut aamma. Nulia aperulaaruk, suunuku tuniniarpisik? Aliikkutat. Imaat assassorujoortakkagut. Juullimi pilluaqquserusuppisi? Ilaana, ilaquttagut, ikinngutigut, nunaqqatigullu Kalaallit Nunaanni tamaasa juullimi pilluarpagut. Ukiumullu nutaamik iserluarnissaanut kissaallugu. Nerriviit ilaanni aamma maani takusinnaavarput assassuarpassuit. Kinammita assassortorivaa? Johan Edvardsen, Johan Christine Margrethe Edvardsen, Narsami Viivimik taasarpaanga. Qanga Danmarkimiilerpit? 1972-imili. 1972-imi Danmarkimi nuupputit, kisianni kalaallisut oqallereqaatit. Aap, ima uanga illoqarfitsinni apersortereeraangatta ingerlaqqissinnaannginnatta syvende klasse unittarami. Taava imminut qinikkanni Bornholmimut kostskoleriarnikuuvunga atuarlunga nangillugu ilinniagaqarusunnermi. Suunuku uku assassukkat tuniniarpigit? Inngittukulu, uleru ukua nutaaliaapput sapangaaralerlugit atorlugit eqqissinartut uunga oqumaatilaaramik alersikulu nissimaannasaaq, erruutit, allariteeqqat, makkualu. Ima kalaallit katerinneranni peqataanissaq qanoq pingaartitsigisarpit? Uanga pingaartittukuluunikuuara taava ajoraluartumik piffissaqarfiginikuunnginnakku, inuunerup ingerlanerani ilaanni ajulaartumik misigisaqarnikuugama mattuttoornikuugaluarama. Kisianni pingaartorujorujorujussuuvoq. Qanoq misigisimasarpit kalaallit akornanniikkaangavit? Soorlu una oqilisutut pissarsinartutut ukioriartilernerani nukimik tunisisartut naapillugit immaqa ukiorpassuit takunikuunngisat. Iluartaqaaq pilluarnartaqaaq. Juullimi pilluaqquserusuppit? Ilaqutakka Narsamiitit, Qaqortumiitit. Juullimi pilluaqquloorutsi. Kære alle sammen, hvor er det fantastisk at være her i dag. Hvor er det dejligt at se så mange fra Grønland samlet et sted. Og må jeg bare sige, hvor ser I bare godt ud. Der er rigtig mange af jer, der har taget nationaldragt på, eller der har taget tøj med fra Grønland. Hvor ser I bare godt ud. Qujanaq. Og hver gang jeg bliver spurgt, om jeg vil holde en tale til Fællesforeningen Inuit, så siger jeg, ja, det vil jeg gerne. Jeg var også med til familiedagen i Fredericia, og for mig, der er det rigtig vigtigt at støtte op omkring det, som I som foreninger laver på vegne af grønlændere, der bor i Danmark. Og jeg plejer at sige, at når man flytter fra Grønland til Danmark, så bliver man ikke mindre grønlænder. Måske bliver man i virkeligheden mere grønlænder. Man bliver mere bevidst om den kultur, man har. Man bliver mere bevidst om at mødes sammen med andre og kunne snakke grønlandsk, kunne synge på grønlandsk, kunne spise grønlandsk og kunne være sammen på den måde, som vi plejer at være det i Grønland. Så det er så vigtigt at samles. Jeg vil gerne starte med at sige en hjertelig tak til de mange foreninger, som der er rundt omkring i hele Danmark, som samler grønlændere. Og det er både i gode tider, og det er i de svære tider. Og det er så vigtigt, at I giver mulighed for, at man kan være grønlænder. Fordi selvom man har valgt at bosætte sig i Danmark, og det kan der jo være mange, mange grunde til. Det kan være ens helbred, det kan være ens familie, det kan være studier eller mange andre ting. Så behovet for at kunne samles og kunne være grønlandsk og kunne dyrke den grønlandske kultur, kunne dyrke sproget, det betyder så uendelig meget for os alle sammen. Og til dem, der følger med på tv, så vil jeg ønske, at I kommer til at se, hvor flotte folk de ser ud i nationaldragterne og i tøjet i dag, og at man kommer til at se, hvor mange der er samlet. Og vi skal huske på, at der findes 17.000 grønlændere, som har valgt at bosætte sig uden for Grønland. Det er faktisk 25% af alle i Grønland, som bor uden for Grønland i dag. Så derfor så er det her ekstra vigtigt. Og i dag så er vi samlet for at sende en hilsen til vores land og ønske vores familie og vores venner og vores bekendte en glædelig jul og tak for det gode år, som der er gået. Vi er samlet her, fordi vi har brug for at være sammen. Vi skal synge julesalmer, julesange. Vi skal danse til de gode sange, som der er. Vi skal snakke om, hvordan det er gået siden sidst. Og derfor så vil jeg heller ikke holde en lang tale, fordi noget af det, jeg nyder allermest, når jeg er her, det er faktisk at komme rundt og hilse på jer. Og senere i dag, så skal jeg til Aarhus, hvor der også er et arrangement for grønlændere. Og det er en fornøjelse, at der sker så meget rundt omkring i Danmark, der har med Grønland at gøre. Båndet til vores land, det er stort, og det er stærkt. Og det har også været rørende at kunne komme hjem til Grønland, efter alle de her coronarestriktioner har været med til at udfordre muligheden for at kunne rejse rundt. Jeg glæder mig til, at der kommer nogle nye landingsbaner i Grønland, og det forhåbentlig bliver både billigere, men også nemmere at komme hjem til Grønland. Og på mine rejser rundt omkring i Grønland, så bliver jeg ofte mødt med en åbenhed, en hjertelighed og en hengivenhed, som har rørt mig rigtig dybt. Jeg vil gerne sige mange tak for al den støtte, som jeg oplever, når jeg er rundt som politiker, både i Grønland, men også i Danmark. Det er vigtigt for mig at repræsentere Grønland så godt som overhovedet muligt, være meget aktiv, men også at være ude og snakke med jer. Og med de ord, så vil jeg bare sige en hjertelig tak til både Fællesforeningen Inuit og særligt Camilla for det store arbejde, som hun og bestyrelsen har lavet. Det, at vi kan samles i dag. En hjertelig tak til de mange foreninger, og ikke mindst også en hjertelig tak til jer alle sammen, som er kommet her i dag, og alle jer, der følger med på tv. Qujanarujussuaq, juullimi pilluaritsi, rigtig glædelig jul. Ikerasak Aalborgiminngaanneersoq. Atussavaat Qaallusi tamassi. Vi skal nu høre Ikerasak Aalborg, og de skal synge Qaallusi tamassi. Aqutsisuussaaq Vitus Pivaat. Taalliortoq, erinniortoq Josef Ingemann. Takanna. Taava juullimi orpiliaq. Juullimi orpiliaq manna takusarput ilumut nuanneqaaq takoranneraq. Naneruterpassuit takusumik pippat qamarissorsuugamik tassa ullorissat immaqa nakkarlutik nanerutinngorlutik qamasupput maani juullip unnuaani. Ineritittaata qanoq pinnersuusup qillarissortassaqaaq nunatsinni naasut. Tassa paradisimi orpiup pitsaasupi nalluarput maani juullip unnuaani. Tassa maani tuniniaasut assigiinngitsunik tuniniaaqapput. Akornanni imminut ilisaritissinnaavit? Ja, Pikki Raimari. Atuakkiara nutaaq Uumasupiluk tuniniarpara. Taavalu qalipattakkakka assigiinngitsullu magnetit, iverutit. Tuniniarpara nuanneqaaq aamma tassami juullilersorsuummik inuit pisillattaapput, nuannivippoq. Taamatut inuit akornanni, kalaaleqatit akornanniikkaangavit suut misigissutsit pigisarpigit? Nuannertaqaaq allaat ukiut 42 takusimanngisara, 79-imili takusara. 43 faktisk imaat. Nuann. Ilai soorunami atuaqatikka aamma aatsaannguaq allannguissimanngitsoq usornaq naapippara. Kisianni tassa taanna nuannequtaa maani kalaalerparparparpassuit akornanniilluni nuann. Juullimi pilluaqqurusuppakka Anna Holm, Judith Samuelsen ilaalu, taavalu Aqqaluannguatuarsuara Uju Ansi taavalu Soraluannguara Inunnguaq meerannguilu Arnannguarlu. Maani inuppassuit akornanni aamma kalaaliminertuutut takeriataarparput. Akornanniippoq Maalat Lund. Oqaluttuarisinnaaviuk inerisatit? Sara Li Panerti. Nikku Ammasaap Panerti. Vindrue. Orsoq Kujataamiut Sanaaq Iginnili. Qanoq pissarsiarisarpisigit tamakku? Silami qamani pisigatta. Danmarkimi najugaqarluni kalaaliminertortarneq qanoq pingaaruteqartigiva? Pingaartorujussuuvoq uagut kalaaliminertiinnangajattarpugut. Qanoq pissarsiarisarassi? Savalimmiormi aamma akiniaasarami panertini. Kalaallit illuat eqqaani. Aamma kalaallit illuat peqartarpoq. Rutsi Jakobsen, kalaaliulluni taamatut katerittarneq qanoq ippa? Nuanneqaaq. Aatsaat taama pissarsisarpugut immerluta tarnittugut nukissanillu nutaanik tunissilluta. Misigissutsikkummi qanoq ittarpa? Nuanneqaaq. Aamma pinngitsoorsinnaanngilarput kalaaliunerput taanna ataatsimoortarnerput. Nuannersut, imminnut kalaallit kiinaa qungujunnik ilisaritinneq tussiaqataanik erinarsoqataanik qitinneq tamaasa. Assersuutigiinnarlugu taamatut massakkut katerippusi. Ilisarisimasanik takulluni immaqa kalaallisut oqaloqqilaarluni. Taanna arlaatigut nukissanik tunniussisarpa? Ilaana, ilaana. Tassa pinngitsoorsinnaanngilarput taanna, inuiaqatigiittut ilaquttat kammalaatit immaqa ukiorpassuarni takuneqanngisagut takoqqillugit nuannersorujussuuvoq. Inga Lund Olsen, nerisatit mamarpat? Mamaqaat. Allamik oqalussaqanngilanga, mamaqaat. Qanoq kalaaliminertut takulatigisarpit? Uanga akuttusoorujussuusarpoq kalaaliminertortarnera. Iluaq maani kalaaliminertorsinnaalluni. Aappassaa kalaaliminertorpunga. Tassalu aamma kalaaliminertorluni, kalaaliminertoqateqarluni, mamarnerusarluni, aat? Tassa taamaappoq. Mamarnerusaqaaq nerilluarnarnerusarlunilu. Kalaaleqatissunnut inuulluaqqusilaarusuppusi? Juullisiorluarisi, ukiortaamullu taama iserluarisi. Ajunngilagut tamaani. Bye. Juullisiorluaritsi. Qaqortormi, Narsarmi, Kujataarmi, Kalaallit Nunaat tamaasa. Tussiartussat maanna tassaapput Neriuut Randersiminngaanneersut. Atussavaallu naasut tamarmik toquffianni. Neriuut Randers, vil nu synge naasut tamarmik toquffianni. Aqutsisuussaaq Karl Jensen, taalliortoq, erinniortoq Samuel Møller. Takanna. Palasi Maannguaq Dalagerip juullip evangeliuanik tusartissavaatigut. Præsten Maannguaq Dalager vil læse op af juleevangeliet. Takanna. Juullip evangeliua Lukarsip allagaa imaappoq, Naalakkatta Jiisusi Kristusip aqqani. Ulluni taakkunani Kæsari Augustusi peqqusivoq silarsuarmi tamarmi inuit kisinneqassasut. Tamanna inunnik kisitsinerit siullersaraat Kviriniusi Syriami naalagaatitaatillugu. Tamarmillu immikkut illoqarfimminnut allatsikkiartorput. Aamma Josefi majuarpoq illoqarfimmit Nazarethimiit Galileamiittumit Judæamut, Davidip illoqarfianut Betlehemimik atilimmut. Davidip inoqutai eqqarleriissortaalu nagguigigamigit, tassani allatsissalluni nuliassani Maria naartusoq ilagalugu. Tassaniitillugit Mariap ernivissaa nalliuppoq, pernaamminillu ernertaarpoq, immullugulu nersutaatit nerisarfiannut ilivaa akunnittarfimmi inissaqannginnamik. Tamatuma eqqaaniipput savanik paarsisut narsaammiillutik unnuami pigaartut savaatitik paaralugit. Taava Naalakkap inngiliata saqqummerfigai, Naalakkallu naalannassusiata qaammarfigai ersingaalerpullu. Inngililli oqarfigai: Erseqinasi, takuat tipaatsunnartumik tusarlissavassi, tipaatsungaarutissassinnik inuit tamarmik pissaannik. Ullumi ilissinnut erniuvoq annaassisoq Davidip illoqarfiani, taanna Kristusiuvoq Naalagaq. Mannalu nalunaaqutigissavarsi, naniumaarparsi naalungiaq immussimalluni nersutaatit nerisarfianni innangasoq. Tassanngaannarlu inngilimut ilaliupput qilammiorpassuit, Guutimik unnersiutiginnittut tussiarlutik. Naalannarsili Guuti qutsinnermi nunarsuarmilu, eqqissinerpili inunnut Guutip nuannarisaanut. Amen. Maria Sofu Lorentzen, qanoq ippa peqataalluni? Nuannerpoq. Aatsaat maanga peqataagatta. Siullerpaamik maani peqataavugut aatsaat. Ilisarnartunik takusaqarpisi? Ilaana ilisarnartoqaqaaq. Nuanneq. Sumi Danmarkimi najugaqarpisi? Flytokkynimi sinaani ineqarput, Aalborgimiipput. Maani taamatut peqataalluni arlaatigut pissarsinarpa? Ilaana, qamuuna pissarsinaqaaq nalunngisaq ilisarisimasaq takullattaarlugit. Juullilernerani angerlarserneq takkuttarpa? Ja, tassa soorunami takkuttuaannarpoq. Pingaartumik napparsimalluni taama. Juullimi pilluaqqusassaqarpisi? Aa, ilaana. Qiternagut, Paamiuniitsit, Sisimiuniitsit, Markusip najalu, Paamiuni Nukalu Ernilu, Tooralu, qatanngutigut. Nunaqqatigut tamaasa. Vejlemi erinaq massakkut tusassavagut. Atussavaat Puiunngilara mikininni. Vejlemi erinaq vil synge Puiunngilara mikininni. Aqutsisuussaaq Mathilde Thielsen. Hammeken. Taalliortoq, erinniortoq, Tønnes Kreutzmann. Takanna. Massakkut tusassavagut ikinngutigiit Aalborgiminngaanneersut, atussavaallu nuannaarfiusut ullut. Vi skal nu høre ikinngutigiit Aalborg med nuannaarfiusut ullut. Taalliortoq, erinniortoq, Johan Immanuelsen. Takanna. Taava Malu Rosing Olsen massakkut oqaaseqalaassaaq inuulluaqqusissaaq, tassa Danmarkimi efterskolertut sinnerlugit. Den næste julehilsen er på vegne af efterskoleelever her i Danmark. Malu Rosing, takanna. Amerlapput nunatsinnut angerlarlutik juullusioriartussaasut. Taakkua juulli sungiusimasartik atortussaavaat. Ilaquttatik kammalaatitillu peqatigalugit. Aammali arlaqarpugut tamaani qallunaat nunaanni juullusiortussaasugut. Ilaquttagut kammalaatigullu najornagit juullisiussalluta, taamaattumik taakkua juullimi ukiortaassamilu uummammik pisumik pilluaqqorusuppagut. Ullumikkut atortorissaaqigatta imaasiallaannaq takusinnaanerit tuppallersaataajumaarpoq. Aanakkut, aatakkut, angakkut, atsaakkut, illortaat kammalaatillu tamassi uatsinnik juullimi ukiortaassamilu pilluaritsi. Ullorissat tassa Aalborgiminngaanneersut atussavaat taarnersuarmi issingaaqisoq. Vi skal nu høre ullorissat fra Aalborg, og de skal synge Taarnersuarmi issingaaqisoq. Aqutsisuussaaq Jennifer A. Winther, taalliortoq, erinniortoq Jakob Egede, takanna. Taarnersuarmi issingaaqisoq. Manna siornup qaquatigut. Aana najorparput qammaqisoq. Eqqissinartoq oqaluffipput. Taamatut juullitta oqassuta. Eqqissinartarpoq sumittunut. Aamma sumi asasat uummata. Taamakatersortarpat imminut. Eqqissinngaarneq juullip nassata. Juullimi Jiisusip qinngornera. Soorlu seqernup nuna saqqara. Juullitta Jiisusi seqinera. Taamatut tarnitsinnut qamasoq. Uppertut maani pisarissavaat. Annaassisuusarput kunngiusoq. Taanna tunissutsit annersaraat. Aana tuniniaasit ilaat aamma aperilaaruk, kinaavit? Naja. Naja. Suut tuniniarpisigit? Tassa sanalukkagut, ila Nuumminngaanniit sanakamaanilu sanaagut, ernutaralu ulapinnikuulluni. Qanoq ippa kalaallinik takusaqalaarluni? Suli angalaanngilagut, ilisarnartoqartorujussuuvoq, ilasassanik ulikkaarpugut. Aamma takusinnaavarput alutornartorujussuit, tassa suunuku tuniniarpigit? Assigiinngillat, mersukkat, atisat, titartakkat, taava inngileeqqat, assigiinngillat, iverutit, titartakkat. Makku imminut suliarisarpigit? Ja. Maani kalaallit katerinnerani peqataavutit, suliatit soqutigineqarpat? Tassa soqutigineqarpasillaartorujussuupput. Ilai soorlu ukua ingerlatipallappaat makkulu assigiinngitsut. Suunuku illit tuniniarpigit? Qulliit taavalu laterner. Kisianni nuuttoorpunga massakkut. Ikippallaarsimagama nassatakka. 50-iinnaq nassakka. Tassa tuniniakkatit soqutigineqarpat? Ilaana. Allaanerulaaramik. Umiakkormiut Odenseminngaanneersut massakkut tusassavagut, atussavaalli Qujaniangaarluta Guutitsinnut. Umiaq fra Odense synger Qujaniangaarluta Guutitsinnut. Aqutsisuussaaq Pernille Gadegaard, taalliortoq, erinniortoq A. Høegh og Vilhelm Gregersen. Takanna. Massakkut tussiaqatigissaagut Arsarnerit Aalborgiminngaanneersut siuttoralugit. Atussavarput Inoqatikka ukorsi. Vi skal nu synge fællessalme med Arsarnerit som forsanger, og vi skal synge Inoqatikka ukorsi. Takanna. Arsarnerit tusaqqissavagut, atussavaallu juullip unnuaa. Vi skal igen høre arsarnerit, og de skal synge juullip unnuaa. Takanna. Upernavimmiut.dk atussavaat qiianartumi seqernup nuineratut. Og vi skal høre upernavimmiut.dk, og de skal synge Qiianartumi seqernup nuineratut. Aqutsisuussaaq Karl Jensen, taalliortuerinniortoq Michael Møller. Takanna. Massakkut tusassavagut Kilitaq Skiveminngaanneersut. Atussavaallu juullissamut Qilanaarneq pigaara. Vi skal nu høre Kilitaq fra Skive, og de skal synge Juullissamut Qilanaarneq pigaara. Aqutsisuussaaq Sofia Nielsen. Taalliortoq Peter B. Johansen. Takanna. Juullissamut Qilanaarneq pigaara. Ikinneqarmat qaammarissoq igalaani. Tusaavakka meerarpassuit nipaat nuannaaqisut. Erinarsornerallu illuni tamani. Anaanaga ataatalu ilaagisinga. Saninnut pillusi appigitta tamatta. Juullimut iseriartorta nuannaangaarluta. Ataatsimut erinarsorluta. Juullissamut Qilanaarneq pigaara. Ikinneqarmat qaammarissoq igalaani. Tusaavakka meerarpassuit nipaat nuannaaqisut. Erinarsornerallu illuni tamani. Anaanaga ataatalu ilaagisinga. Saninnut pillusi appigitta tamatta. Juullimut iseriartorta nuannaangaarluta. Ataatsimut erinarsorluta. Anaanaga ataatalu ilaagisinga. Saninnut pillusi appigitta tamatta. Juullimut iseriartorta nuannaangaarluta. Ataatsimut erinarsorluta. Kusanangaarassi, sooruna taama kusanartigisasi? Erinarsoqatigiinni Arsarnernik, Aalborgiminngaanniit maanga erinarsoriaratta. Qanoq ippa erinarsoqataalluni? Nuanneqaaq, nuannertarnermik peqataasarpugut. Aamma siullermeerluta Arsarnerninngaanniit, nutaaq, foreningi, peqataaffigigatsigu nuanneqaaq. Taama kalaallit amerlatigisat akornanniilluni arlaatigut pissarsinarpa? Nuannertaqaaq, tanngassimaarnartarlunilu kiinnat qangali takusat takoqqillugit nuannertaqaaq. Tussiutini juullilernerani ilissi suut nuannarinerpaavisi? Amerlaqaat, juullisiutit uanga nuannarinerpaarakkit sungiusassallugit, juulikoncerti aamma ingerlatiliivikkatsigut sungiusakkanik ulikkaavippugut, arlariipput nuannarisakka, amerlaqaat. Taajuminaappoq. Juullilernerani nunatsinnut angerlarserneq takkuttarpa? Soorunami, takkukkiartuleraangat soorlu qanilaarneq, ilaquttat, eqqarsaatiginartarput. Suu, ungasilluni eqqarsaatiginaalaartarput. Qanoq misigisimanartarpa Danmarkimi juulliseerluni nunatsinniinngitsoq? Uanga juullip pingaartittarnermit pikisarnittut nunatsinni pikisarama tamaani qaaqqusineq, nuannani nerrinneq taakkua traditionit ingerlatiinnartarakkit nuannarisarpara aamma. Juullimi Danmarkimi sutortarpat? Kalaalimerngit. Kalaallit Nunaanniilluunniit kalaaliminertornerusarpugut maani. Sipaggarinnermut. Juullimi pilluaqqusassaqarissi Kaamaamut qiviarlusi pilluaqquserusuppat? Asasat Kalaallit Nunaanniittut tamassi juullimi ajunnginnerpaamik pilluarnarnerpaamillu kissaappassi. Ilaquttat ikinngutillu tamassi juullisiorluarsinnissassinnik kissaatingaarlusi eqqaamassaqaassi aasiit juullimi pilluaritsi. Gert Mikaelsen, illit Danmarkimi sulerivit? Maanga elektrikerivut Hadstenimut ilinniariartugut. Decembarip 22-aata tungaanut maaniissuugut. Maani peqataalluni qanoq ippa? Aatsaat siullermeerlunga peqataagama nuannerpassuit. Isiginnaartuaannaavinnikuullugit kikkut qanoq juullimi pilluaqqusinersut takuniartaratsigit ilaquttakkalu. Taava massakkut nammineq peqataalluni nuannerpoq. Tupaallappit taama kalaaleqartigimmat? Ja, assut. Tupaallappunga taama inoqartigisinnaammat. Aamma tusarlugu aatsaat kalaallit 17.000 sinnerlugit maani Danmarkimiittut. Sunartaa nuannernerpaava? Makku tussiaqattaarneri tusarnaarlugu nuanneqaat. Alianaaqaaq aamma. Ilisarisannik naapitsivit? Ja, arlallit naapippakka. Sineriammi naapittarnikuusakka kammalaatikkalu maani arlallit aamma maanga nutsernikut naapippakka aamma. Qungujunnanngitsuunngilaq. Ja, eqqartuulaarpugut aamma, eqqaasaqalaarpugut kigumut. Nuanneqaaq. Erinarsoqatigiissuit tassa peqatigiiffiit arlallit kattullutik atussavaat taartup silarsuaanut. Storkor, der er dannet af flere foreninger, vil synge Taartup silarsuaanut. Juullimut inuulluaqqusinerput naammassinialerparput. Naggataarutigissavarpullu tussiaqatigiilluta Vaalimi erinaq siuttoralugit atussavarput aarlorfigissavat. Nu er vi ved at være ved vejs ende med julehilsen, og vi afslutter med fællessalme Aarlorfigissavat med Vaalimi Erinaq som forsanger. Takanna. Qujanaq takkussimasunut tamassilu uummammik pisumik juullisiorluarnissassinnut ukiortaamullu iserluarnissassinnut kissaappassi. Qujanaq ullormut, unnussiorluarisi. Qujanaq. Ilissi kikkuuvisi? Raakili Ittoqqortoormiini. Tiiti Tasiilaminngaanniit. Maani suuisi? Ukiut pingasunngorpat maani nuukkamali, Svendborgimi aapparalu. Taava massakkut pædagogitut ilinniarpunga. Uanga Danmarkimi nunaqarpunga, 16-imi nuunnikuuara. Tungi peqanngilanga tamatta svømmileqaara. Kisianni næste år sosu-hjælperisut misiliisuuara. Maani peqataalluni qanoq ippa? Ukioq kingulleq ima unitsinnikuugamikku corona peqqutaalluni. Taava ukioq manna qujanartumik iluatsittoq. Neriuppunga iluatsilluarumaartoq unnuk tamaat. Taamatut inunnik takilluni kalaalerparsuarnik qanoq misigisimanarpa? Ilorraallannartorujussuusarpoq. Ila ulluinnarni naapinneq ajoratta taama amerlatigisut. Misigiinnartarpoq angerlarsimalluni. Illit nukissanik tunineqartutut misigisarpit? Ja, nukissaninnarpoq, malunnarpoq. Juullimi inuulluaqquserusukkussi qiviarlugu. Ilaquttakka Ittoqqortoormiiniittut nalunngisakkalu kitaaniittut. Tamaqqitsaat juullimi pilluaqqusugut taama isertuatsuusi. Ilaquttakka nalunngisakka kammalaatikka juullimi ukuertaami isertuatsamaarniaasi. Camilla Season, juullimi imatut pilluaqqusinissaq qanoq piareersarsimavisiuk? Tassa siulersuisuni piareersaasimavugut sivisungaatsiamik, ukiut kingulleq ila ingerlattussaasimagaluarami, corona peqqutaalluni uninnikuugami. Taava qujanartumik piareersarnikuusagut ukioq mannamut kopiiginnarlugu. Soorunami erinarsortartut allanngulaarlutik tulleriiaarneri, oqalugiartussallu. Kisianni tassa siulersuisuni tassa qangangaatsiarlu piareersarparput. Ja. Tassa oqaatigivat corona peqqutaalluni taamatut aaqqissuisimanngitsisi. Aaqqissueqqilluni qanoq misigisimanarpa? Assut ukioq manna nuanneqaaq, kiisami takusinnaallugu piviusunngorsinnaasoq. Ukiut kingulleq sapaatip akunneraanngitsorluunniit sioqqullugu unitsertariaqaratsigu ima corona peqqutaalluni. Assut tassani uggornaarsimagami. Kisianni ukioq manna takusinnaallugu piviusunngorsinnaasoq assut nuannersimaqaaq piareersarlugu. Soqutigineqarpa ullumikkut? Ilaana, assut, nerriviit 1200 piareersaqqunikuuagut. Ulikkaapajaartutut takorloorpakka, soorunami unnugu takussavarput billetseqassikkatillugu tunisimanerigut. Kisianni siumoortumik 500 missaani billetsisinikuupput, taava ullumi sinneri matumi pisiniarlutik. Nuannarineqartarpa taamatut juullimi pilluaqqusineq? Ja, assut pingaartinneqartartorujuuvoq. Ingammik aamma ukua peqatigiiffiit peqataasaramik, erinarsoqatigiittarlutik, ullorsiorluartartorujuuvugut, nuannarineqartartorujuuvoq. Taavalu aamma peqatigiiffinninngaanniiunngitsoq, inuinnaat tassami pulaartut aggigakaasarlutik assut nuannarineqartaqaaq. Suu. Illimmi inuttut pissarsissutigisarpigit taamatut katerittarneq? Ja. Uannut assut nuanneqaaq takusinnaallugu allanut nuannaartitsisinnaalluta, ulloq taama pingaartigisumut aaqqissueqataasinnaalluta. Uannut assut nuanneqaaq. Maluginiarpara tassa kalaaleqatigut maaniittarnitit assut attortissutigalugulu aamma pisaraat. Tamanna aamma apuunneqartarpa? Ja, tassa tusartarpagut. Taamaammat aamma tassa oqalugiarama oqarpunga assut pingaaruteqartut ukua aaqqissuussat. Uaguinnaanngitsoq kisianni aamma peqatigiiffinni naapittarnerat, taanna assut pingaaruteqarpoq. Kalaaliussutsitsinnut taanna assut pingaaruteqarpoq. Kalaallit uku qassit Danmarkimi najugaqartut? Kingulliit kisitsisit naluakka kisianni soorlu 18, 20.000 immaqa soorlu taamatumi missaani. Naluara. Ja, so, ja. Siunissamut qanoq pilersaaruteqarpisi? Tassa tullinnguuppoq tusartitsinissaq, tusariarlinngooq, tassa peqatigiiffinni erinarsoqatigiit unammisarnerat. Taava aamma familiedag Fredericiami ingerlaartussaassaaq maajimiinnguatsiarpoq, ja. Taava Pikialaarfik tassa aaqqissuussaq nutaajusoq, generalforsamlingileru ataatsimeersualerutta peqatigiiffiit ila, qanoruna, kattuffimmiit imaattoq, ilaasortaasugut tassa generalforsamlingeqatigisarpagut, marsimi pisussaassaaq. Tassani oqaluuserisussaassavarput Pikialaarfik qanoq takorloorneraat ingerlateqqissinnaanerippput imaluunniit allannguuteqassanersoq. Taava taanna pissanganalaarpoq taanna. Kisianni tassa juullisioqqinnissaq tassa aamma tullinnguuppoq. Tassa pingaartipparsi kalaallit katerissinnaanissaat. Ja. Tassa takusinnaagatsigut pingaaruteqartoq uagutsinnut aamma nuannaartitsisarmata, nuannaartut takusinnaallugit. Kisianni aamma ukua peqatigiiffinni aaqqissuussat pisartut illoqarfikkaarlutik pisaramik. Taava uagut kattuffimmiit nuna tamakkerlugu aaqqissuussiniartarisaratta. Taava piffiit sumiiffissaq tassa tamanik orninneqarsinnaasunik piniarsarisarparput. Kalaallit Koldingimi katerinnerat tamaanga naanialissavarput. Tassa inunnik apersuivugut tussiartunik immiussilluta assigiinngitsorpassuarnik tassa pisoqarnikuulluni. Aallakaatitaq naggaserlugu erinarsoqatigiit imminnut taasimasut Arsarnerit Aalborgimeersut silatangiaaneranik naggasigisaagut. Juullimi pilluaritsi.